büük-baş evdä. İlerdän nicä kalmaydı eski işleri, unikal tertipleri, angılarını malilerimiz taa analarımız eldän dikärdilär, örärdilär, şuat edärdilär, dökärdilär hem dä kırardılar, korunardılar büük-başta. Bölä bir odayı kendi evindä büünkü gündä korudêr hem yaşadêr, geçmişi şindiki vakıtlan baaladarkana, Çadır-Lunga kasabanın yaşayanı, el ustası Elena Dmitrievna Abdulla. O da bizim musaafirlik eder Halk sedefleri programasını kendi büük-başında. Biz yapacez gözäl bir gezinti hem dä tanışacez o işlärlän, angılarını bu insan çorbacıyka korumuş, koruyêr, hem dä onnara büük saygıylan, sevgiylän büünkü gündä davranêr, hem dä isteer sizinnän dä paylaşmaa. Elena Dmitrievna, zaman hayır olsun. Hayır olsun. Saa olasınız, ani musaafirlik edersiniz bizi dä kendi odanızda, kendi evinizdä. Nelär büün siz göstereceniz bizä, nelär annadacenız? Bän isteerim sizä göstermää, hepsicinä bizim görsünnär, nicä bizim analarımız içerlerini donadardılar. Pek gözäl, o zamankı vakıtlarda da donaklarmış içerlerdä, ama biz sora gençlär taa uprostit ettik işlerimizi, taa az işimiz olsun deyni, indirdik birazını, çıkardık bizim portumuzdan da kaldı içerlär ölä, duvarlar boş, içerlär dä taa boş. No, bän isteerim sölemää, ani bän pek beenärdim bu portuda içerlerini erleştirmää, bizdä ölä deerlär, erleştirmää. Bän vardı benim, yaptıydım tek kilimnär kendim gençkenä. Düşündüm, ani alayım da bän hendän içerlerini yapayım, gagauzun içerlerini, içerlär gagauzlardaydı. Koydum kilimi, koydum bu krivadı, koydum üklük. Burada ilerdän kızın çeyizi durarmış. Evdä eni yorgannar, döşeklär durarmışlar. Bän dä yaptım ölä, ani burada şindi diiştireyim kış yorgannarını, yaz yorgannarını, bunnar burada erleştirdim. Yastıklar da koydum. Bu yastıklar benim taa çeyizlik yastıklarım. Mamu bana verdi çeyiz onnardan. Ramkalarımı koydum. Koydum doroşka bu içerdä, burasınca büük içer sayılardı. Casa mare moldovnaa deerlär, gagauzlar deerlär büük içer, büük-baş. Büük-baş. Bu ne soy oda? Nelär bu içerdä yapılardı, nelär korunardı? İleriki, bu büük-baş ani deerlär. Burada ilk baştan pak rubalar, eni, gözäl rubalar durardı. Sora açan bir sıra yapardılar evdä, ileriki sıralar evdä olardılar. Bu büük-başta toplanardılar. Te musaafirlär, kim toplanardı sıraya, büük-başta koyardılar masaları. Ne soy sıralar? Kumatriya mı yapırdılar, goda annaşmak açan olardı, kızı, düün olardı. Düünnär ileri olmardı bizim analarımızın vakıdında. Bir anda tutêrım aklımda taa, ani kumatriya, düün, nasıl bu içerdä olardı. Sora uje küçürek tölä sıralar. Küçürek, da, sıralar küçürektilär da onnar içerdä olardılar, masalar koyardılar. Onuştan da büük-baş deerlär ona. Ani o bütün evin içerleri büük diil, neredä yaşardılar. Ama neredä, ani bir baş lääzım da olsun büük evdä. Bir musaafirlik odası, bir musaafirlik, da. Bir suuk oda, neredä tutardılar tutmalık rubaları, neredä tutardılar çeyizleri. Bölä bir oda herbir evdä vardı. Siz bu odayı koruttunuz. Burada göreriz hem zamandaş mebeli, hem dä nicä geçti vakıtlarda insan korudardı. Siz nedän düşündünüz bu odayı korutmaa? Nedän düşündüm? Bän hep aklımdaydı benim, ani bendä var şuvatlar, bän diktim şuvat da uşakkana. Şuvat diktim. Onnar durêrlar bükülü bendä. Bän deerim, o işleri el işi yapılı. Bän onnarı yaptım. Kimsecii onu görmeer, kimsey o vakıtların işlerini bilmeer. Torunlarım da onnar bilmeyeceklär, esli bän onnarı üzä çıkarmayacam. Da bän ölä düşündüm, ani yapayım bän bu içerisini geçtiki vakıtlardan nicäydi. Evel. Koydum kilimimi, krivadı erleştirdim, ramkaları koydum duvara, kilim, hepsicini. Da bendä oldu ölä bir, bän nicä ani geçtim endän te o vakıtlara, açan bu işlär vardılar. Hepsindä. Bendä oldu endän Yoksa sizä söleyim. Вдохновение в прошлом. Как будто o bana verdi taa kuvet, verdi bana taa tölä sansın naşey taa yapmaa da, ani. Gün sırasında ne kadar sık girersiniz bu içeri? Nicä bän şindi burasını bölä yaptım, bän ancak bir 10 kerä dä gireyim bu içeri. Te gezerim, naşey yapayım, gelerim, oturêrım, tabletkada bakêrım, deerim. Neçin biz bu gagauzlar ölä sattık kendi portumuzu? Bu bir kiyatları, ani kiyat yapıştırardık da bitti işimiz. Gözäl el işleri, kilimnär, şuatlar, yastıklar, hepsi ölä gözäl. Neçin onnarı çevirmemää geeri dä, onnar olsunnar da sevindirsinnär insanı. Da te ölä, bendä ölä oldu, ani te bän aldım da döndüm geeri. O zaman yapın bir gezinti sizin bu büük başınızdan, çekedelim bu duvar kilimindän. Bu duvar kilimi yapıldı, bän genä, bän gençtim. Biz kocamnan koyun baktık. Koyunnan yapaalanı yıkardım, işlettirdim. Neçin işä gidärdim, herbir işi kendim yapamardım. Yoktu nicä yapayım ölä. Uşaklar küçüktülär. Sora kilimi dokuttum. İki dokuttum bän. Bir kızıma pridannoe çeyiz yaptırdım, bir dä bana yaptım bu kilimi. Da te bu kilim benim elim orayı diidi, elim onu yapmaa deyni, o işi. Herbir işi yapmadım, bän dokumaa bilmeerim. Alınmadım dokumaa, bän terzilik işledim 16 yaşından. Girdim, şkolamı bitirdim da girdim terzi işlemää da, bendä yoktu vakıt bölä işlär yapmaa. Kaç kaça bu kilim? Dörtlän ikiyä. Kilimin adı tabla. Te bu resim, ani orada var, dokunmuş, te sarılı. Onca tabla. Demäk, tabla bulunêr kilimin o baş erindä da, en büük güllär bu tabla içindä bulunêr. Tablanın içindä, da, da, da. İnsanın kırnaklıı, sıcaklıı hem dä içerinin gözellii bölä kilimnerdä, el işlerindä. Da, da. İçerisi giimnikän, içerdä taa uyutno oturmaa da. Taa sıcak içerisi olêr, ne sizä söleyim, duşevno, de, canına deyni sıcak olêr. Onnar da küçük doroşkacık. Onnar düümä. Onnar da herbir kilimin üstünä koyulmêêr. Herbir içerdä koyulmayacek. Bu onun te var çarşafı. Da onnar çarşaflan ikisi gider, komplekt nicä demää giderlär. Var koyarlar kilimnerin üstünä başka türlü dä şuatçaaz, te bendä var ölä şuatçaaz da dikili, ani kilimin üstünä koyardık. Var örülü tölä korzinkacık gibi. Onu tuturardılar kilimä, sora da koyardılar o korzinkacıın içinä portret. Krivat 50-ci yıllardan. Hem dä krivatın da üstündä donaklı görersin, nicä taa ileri dä geçärdi. Bu da plüş pokrovalı üstündä gider, da? Bu da plüş genä, onnar hepsi korundular, onnar şindi, onnar da şindiki vakıdın. Onnar, bunnar da genä 70-ci yılların. Çarşafın altında orada şindi yorgannar bükülü. Toplu yorgannar. A üstündä dä genä yastıklar, evdä ileriki vakıtta kuş kestikän tüülär sıbıtmadılar. Yapardık yastık. Nu, topladık yastık, kıza çeyiz, uşaklara olsun. Da te tüülerdän yastıklar. Te düümä yastıkları, çeyiz. Kızlara çeyiz verärdilär, açan evlenä dä çeyiz yastık verärdilär bunnarı. Kullanmaa onnarı her gün yok nicä, onnar diil kullanmaa deyni, bunnar delikli, onnar gözellik için. Bunnar gözellik için da. Kimin çeyizindän acaba bu yastıklar? Benim çeyizim onnar. Kaç yıllık bu çeyiz? Bu çeyiz mi? 53, 54 yıllık uje. Bän onnarı kullandım, ama bän onnarı üstündä yatmadık, onnar te bundan gözäl. Onnar herkez durardılar bendä içerdä, ne anda, te bu pak içer, büük içer. Taa ileri krivatları taa donadardılar yastıklardan kaarä, nicä siz koymuşsunuz kuklaları, onnarın da yılları var. Kızçaazım oynadı onnarlan, ama oynadı, ölä kırmardı bişey. O kızçaaz beenärdi oynamaa onnarlan. Te bu kuklanın fistanını bän diktiydim, onun vardı başka fistanı, uje eskidiydi. Lüreks materiyası. Aha, aha. Da bän diktim o kuklanın eskiydi fistanı. Uşaklarınız da mı bölä sizdä üürendilär korumaa o işleri, ani var, angıları büün paasız, ama ozaman taa bilmärdilär? Onnar bilmärdilär, ama onnar bilärdilär, ani lääzım içerdä pak olsun, gözäl olsun. Krıvatın üstündä atlamamaa. Bendä öleydi. Oynayaceklar, erdä oynardılar. A krıvatların üstündä yoktu, neredä yorgannar döşedilär, neredä yorgannar kaba, döşeklär kaba, hepsicii onnar çiinemää yoktu. Elena Dmitrievna, annadakana bu gözäl odanız için, hep bir bakayım, eliniz durêr bu eski dikmäk maşinkasında. Ne o kadar ona saygıyı, sevgiyi güdersiniz şindi? Bu maşinka benim taa uşaklıımdan. Bän açan çekettim uje, nu, şkolada bizi çekettilär üüretmää домоводство. Çalımını alardım hızlı, naşı uşluk annadardı, bän onu kolayını alardım da yapardım. Sora bän başladım uje taa ölä büük işlär yapmaa. Bän kızkardaşımnan bilä mam bizä bir türlü fistan diktirärdi, bizim lelimiz terzi yıkêrdı. Da açan alar getirärdilär fistanı evä, bän bir kerä iki giyärdim da deyärdim, ikimizin bir türlü fistannarımız, bän yapacam başka türlü onu. Bän gidärdim leliyä, o bana gösterärdi. Yakasını diiştirmää, ili naşey buradan mıskacık yapmaa, bir şey. Da bän onu yapardım. Bän te uşakkan taa şkolaya gidärdim. Bän sora açan sekiz klas bitirdim, bän girdim Dombutada işlemää. Bu maşinka связана, te ani bunda bän yapardım bu iş. Naşey bän istärdim dikmää, naşey, hep bu maşinkaylan. Bän bunda, bän sora daje uje işlärdim Dombutada da, bendä yoktu kendi maşinkam evdä. Bän bu maşinkaylan insana da dikärdim. Zakaz getirärlär dikmää, dikärdim insana. Bu mamın maşinkası, ama sora uje bän nicä terziyka, maşinka bana geçti. El maşinkası. El maşinkası, da, elländi. Te açılmêêr, o da açılêr, göstereceym içini. O büünkü gündä dä mi işleer? İşleer, evet, işleer. Da. İşleer. O переносной, kolay bir erä, sıcak içeri aldın yanına da, masanın üstündä kolay, ondan işlemää kolay. Prosto gezdirmää ölä. Büük maşinkayı her kerä geçirmeyecän içerdän içeri. O yanında установлен, orada uje durêr. A bunu aldın elinä dä. Oy, te onun tabletkası da maşinkaylan akran. Bu tabletka yapılmış maşinkaya deyni. İleri masanın üstündä dikmärmişlär, bir dä bölä tabletka da, küçük tabletkacıkta da oturardın da işlemää. Angı odada olmasın evdä, sade bir duvara asardılar kilimi. Bu büük başta sade bir duvarda bir büük kilim, o da may, var nicä sölemää, bütün duvara asılı. Ama başka duvarlarda deyni boş olmasın, çorbacıykalar genä onnarı gözäl kendi el işlerinnän yapılı işlärlän donakladılar. Şindi bu kiyatlarlan o taa alacalı durêr, ama açan pak biyaz duvar kireçliydi, içerisi durardı boş nicä. Da ozaman te bant dikärmişlär, ramka koyêrlar birazcık taa aşaa. O ramkanın üstündä dä bant, o дополнение ona gözäl. Yanında da biraz дорожка, дорожkalar обязательно lääzım olsun симметричный. Ozaman içerisi dä dolêr, duvar da gözäl olêr. Bän dä eskidän bilerim, taa benim mamamda da vardı bant, дорожка vardı. Sora biz dä, bän dä diktim, uje bizä deyni taa kolaydı. Bu дорожкalar uje lafkada satılarlar печатный. Da onnar taa kolaydı dikmää. Onnar da te крестиком dikili. Bu ramkanın var mı istoriyası? İstoriyası var, şkolaya gidärkän. Uroklarını bitirdiynän üürenmää, sora avşamnen şuvat dikärdim. Sizin işiniz, dä mi? Benim işim, da, da. Bu benim işim, benim el işim. Дорожкalar da, дорожкalar da, bantlar da, bantlar yazma dikili. Bizim ilkin mamu yazma üürettiydi. O kendi çizgi yapardı hasada, da verärdi bizä dikmää. O çizgilär mamu kendi yapardı. A sora uje bunnarı uje başkaları dikärlär, uje taa gözäl bu te bandının çizgisini uje başkasından aldıydı. Onu da çıkarardılar kaşıklan. Kaşıklan рисунок çıkarardılar başka hasaya, alüminievıy kaşıklan. Da sora uje karandaşlan onun çizgileri yapardı da angı benizdän ne soy dikmää deyni. Bu iplikleri lafkalardan zordu razgelmää. Yoktu her kerä almaa, ne soy sän isteersin. Uje ne soy razgeldi, da vardı kimär kerä biz daje trikotajnıy çorap sökärdik. İpçäz olsun morsuydu. Var te kuklanın suratını dikmää, o lääzım tenin benzindä olsun. Ona da genä sökärdik trikotajnıy mayeçki, tübülä, bişlär dä, ona da incecik. Da katlardık onnarı, ani olsun, подходить etsin ondan renkleri. Elena Dmitrievna, iki portret taa ardınızda durêr, onnar da dikmä işlär. Onnar için annadasıdık. Onnar da ikisi dä bir türlü. Onnar da annadacam, onnar da te içerdä kilimin üstünä koyardık, ramkacık bölä olsun. Ona, onnar tölä, kesärdik ona kartoncuk. Da kartona onu sarardık. Da olardı, vardı ileri ölä otkrıtki. Da biz kendimiz, kendi elimizlän bunnarı yapardık. Onnar da genä içerdä kilimin üstünä var beş güllü kilimnär, ani var, onnarın buketlerin araları kalardı boş. Pol kara da te o iki gülün arasında, ani boş, oraya tüpü koyardılar bu portretçikleri. Onnarı nasıl yapmışsınız, onnar biri-birlerinä bakêrlar? Bunu yaptım, te birini diktim. Sora ayna koyêrsın onun önünä, da aynadan sayardım, ani ona karşı-karşıya olsun. Neredeyni buradan saydıynan geerdän, onu geeri dooru yok nicä dikmää. Bunnar ramkaydılar, duvara koyardım bän onnarı. Bän yaptım ondan yastık. Da şindi ondan yastık te koyêrım, yastık olsun. Onda yatmêêr, o saydım durêr gözellik içerdä. Bunnar şindiki, bunu da bän diktim kendim. Bu da te bendä vardı doroşka, tölä nicä bu doroşka duvarda, buna da doroşkaydılar. Da genä ölä, ani duvara koymêêrız deyni canım acıyardı. Ani durêrlar da bän aldım, yaptım yastık da. Yastık üklüktä baarım, всё равно bu divanın üstündä, ama всё равно girersin içeri, görersin, ani onnar. Bu divanın üstündä o kadar gözäl çarşaflar durêrlar, ani onnar büünkü gündä sade eksponat gibi muzeydä var nicä görmää. Hem dä bu işlär, onnar çoktan yapılmaa. Bu çarşaflar neredän sizä geldi? Onnar da benim mamunun çeyizlik çarşafları. Malimiz dokumuş. Bunu o evdä dokumuşlar onnar. Bu yapaa çekmişlär ölä incecik. Da yapmışlar çarşaf. Düzen kuramışlar açan, bu ipliklär, te erişlär. Ani onnar yapaa işlenmiş, ama pek incecik. Çekerlär osnova nicä. Sora da dokuyarlar. Dokumaa deyni dä vardı ayaklık, ani diiştirmää risunok deyni. Da lääzım bilmää, angı ayaklıa basmaa, nesoy aazlık açılsın, ani te bu resimcik olsun bu platın üstündä. O mamu uje ihtärdı da mamu verdiydi bana. O gergefçik tä genä hep mali bizim, te o biri iş, ne, te bu dili dikili, ama bunda örülü srazu. Dil geerdän örülü da sora biri dikmää onu. Eklemesi yok. Eklemesi yok. Onu buradan çekettirmişlär örmää. Onnar bän ani siiredeyim deyni bän onnarı koyêrım. Beenerim onnarı. Eskidän işleri. Bu te goda kaynata peşkiriymiş. Onu kullanarlar sayın bir kerä. Bunu kaynataya baalardılar. Tanınsın, kaynataya bir gölmek baalarmışlar, hem dä bu peşkiri. Çaprazlêêrlar bölä bütün. Tanınsın, ani o kaynata. Bu dil mamudan benim. Bana bu neredänsä başka erdän düştü. Keten. Keten. Te, orada var hem dä pamuk ta. Te bu arasında onnar pamuk. Te bu da tanteli. Bu da tanteli. Bu tanteli burayı dikilmä. Te o geerdän sora koymuşlar burayı. İnän kulaa var ucunda. O nicä kruçok. O определённо ne kadar lääzım da, onu tersindän dikerlär. Te onuştan da onun bu tarafı iki parçaylan buradan görünsün onun resimi. Da bu resimdän onu buradan saplêêrlar da bunnar hepsi çıkêr ilmicek gibi bu tarafına. A onu tersindän dikerlär. Te o, ama lääzım onu sık, sık, sık düümää. Da hepsi ani kalsın bir uurda bu. Bu içerdä herbir iş paasız büünkü günä. Çünkü onnar yapılı pamuktan, onnar yapılı ipektän, onnar yapılı incä ipliklerdän, angıları büünkü gündä may yok, hem dä bu işlär el işleri. Biz oturêrız şindi bir küçük sofra başında Elena Dmitrievnaylan. Burada da dizili görerim şalinkalar, bir peşkirä benzeyän işlär, hem dä basmaya benzeyän işlär, peşkirciklän. Ona gelmää benim taa malimdän, bunu dokumuş da malim, o goda peşkiri. Bu şuvatları da bän diktim. Malim kızlarına vermiş bu peşkirlän, ama şuvadı yokmuş. Sora biz uje taa ţivilizaţiyaya girdik, uje şuvat dikärdik da te bunnarı bän diktim, şuvat onnar. Bän uşaktım ozaman taa. Şkolaya gidärdim. Açalım, gösterelim. Açalım. Bakın bu gözellää. Bän bunnarı pek severim, ani biri diimiş epoha. Malim. Malin elleri. Malin elleri. Burada iş yapmış. Burada mamun elleri diimiş. Sora da benim dä burada te var ilişikliim hep bu peşkirä. Bu gergefin tehnologiyası şindi yok. Yaptım risunok, resim, uysun uje bunnara. Te bu da basma. Basma. Sıradan basma gibi durêr. Sıradan basma gibi, ama o da te bölä basmacıklar dokuyarmışlar güveyä vermää. Açan annaşêrlar gelinni, te kızı, güvä geler basmaylan. İnsanın elinnän dokumaa te bu basma? Evet. Bilmeerim, keneverdän mi, sertçenä tölä. Mam verdiydi, bän dä kordum onu da. Bu da peşkir genä te dokuma, ellän dokuma. Düzendä dokumuşlar. Bu peşkiri adamnara baaşlardılar. Acaba sora evdä kullanardı mı çorbacıkalar bölä peşkirlär? Başka da yokmuş, naşey onnar kullansınnar. Onnar bölä işte kullanarmışlar. Bunnar da mamun şalinkaları. Helal ananıza, ani sizä etiştirmiş bu işleri, siz dä onnarı korumuşsunuz. Kara renktä şalinkayı ne zaman insan giyärdi, hem dä kim giyärdi biyaz renktä şalinkayı? Kara şalinkayı taa büük yaştakı uje insannar giyärmiş, evlilär, ani taa büük yaşta. Kızçaazlar kliseyä gitmää, horuya gitmää biyazlan gidärmişlär. Afta arasında, neansıydı te, çıkarsılar bir musaafirlää, neansı mor da artarmışlar. Ölä. İşä dä gidärmişlär kara şalinkalarlan. Ama bu püsküllülär, bunnar paalı şalinkalarmışlar, onnarı işä yok dartmaa. Varınca göstereyim, nicä dä dartarlar da. Ozaman şalinka yoktu, başka bak, gezmää omuzlarında taşımaa. Nicä baalardılar şalinkayı? Şalinkayı baalamaa deyni, ani şalinka kirlenmesin saçlarından. Altına moda da baalardılar ilkin. İncä moda. Da sora bu şalinkayı dartardılar. Şindi bän gösterecäm, olarsaydı. Oy, bak. Bir kişi onu dartamamış, onu geerdä mamusu baalamış kızın şalinkasını. Püsküllerä dolaşmasın deyni. Sora onnar dooradardılar, onnar hepsicini erleştirärdilär. Benim vardı lüllerim, bän onnarı tutêrım aklımda. Biz uşaktık, onnarı tutêrım aklımda. Düzledärdiniz. Aha. Bän dä yardımcı olayım sizä aranızdan. Onnar dooru. Taa ileri insannar herzaman pelik büüdärmişlär. Şalinkanın altından da peliklär sarkardılar, ölä mi? Da, şiritlän. Şiritlän donaklı onnar da. Geçän seftä gördüm, iki kırışık yapılêr iki taraftan. Sora da çember baalanêr geeri dooru. Siz ne gözäl baaladınız bu şalinkayı. Bän görerim, büünkü gündä kollektivlerdä insannar giyerlär. Te biyaz şalinkayı varınca mı bän dä şindi kullanayım? Baalamaa baalayamayacam, nicä siz baaladınız. Bu taa zengin şalinka. Çünkü biyaz. Biyaz bir, hem onun geniş gergefi, ipleri dä, püskülleri sık da yalabık. Gagauzkaların millet baş dartısı, püsküllü şalinka, biyaz, kara, mor renklerdä varmışlar. Şindi bän koydum omuzlarıma bölä gagauzkacıklar, taa büük yaşta insannar taşımamışlar, çünkü omuzlarına koymamışlar. Bu şalinka koyularmış da sade insanın başına. Ama isteerim göstermää, ne kadar gözäl püsküllär hem ne kadar büük şalinkaymış da, ne kadar onun kalitesi o kadar iidir, ani yıllarca korunmuş, hem dä bu gözellik büünkü gündä dä var taa, hem dä korunêr, hem dä kullanılêr. Elena Dmitrievna Abdulla. Ki bu yapadan kırmızı renktä bir palacık mı, dokunma iş görer mi, ama naşı o, şindi bizä annadacek Elena Dmitrievna. Bu saman yastıı yaparmışlar bundan. Te bu ne kadar var onun uzunnuu, genişlii, onun altına koyarlar başka kumaçtan bişey. Da yaparlar onu yastık. Doldurarlar koşluu samannan. Da sayılardı o saman yastıı. Taliga da bu saman yastıını koyardılar, üstünä dä koyardılar iki tüü yastıı, oturardı gelinnän güvää. İlk avşam, açan gelinnän güvää gidärlär yatmaa, onnara bu saman yastıını koyardılar. İki kafa bir yastıkta yatsın, onnar çekettirerlär yaşamayı. İkisi bir erdä. Hem dä yastık olmasın kaba. Yaşamak gider sertçenä, yastaa onnar duysunnar, ani bölä yastık sert, yaşamak ta sert. Lääzım dayanmaa. Bu adet kaldı geridä, ama bän görerim şindi sizdä bir başka bir kalitedä hep bölä bir yastık yapılı. Buna örnek gibi, ölä mi? Buna örnek gibi. Burası taa küçülecek. Ama bän dä yaptım kızıma bir çeyiz. Açan verdim, bän dä bölä bir yastık. Bu biraz başka türlü dokuması da, hepsi, ama adedä görä istedim, bendä dä olsun, kızımda. İçindä dä saman diil. Diil saman. Canınız acıdı kızınıza. Nu, üstü sertçenä. Kızkardaşı da Elena Dmitrievnanın, Matröna Dmitrievna Guboglu, o da el işlerini büünkü gündä yaradêr. Hem dä o kadar käämil, ani siz dä şindi göreceniz. Ama taa da bir insan, angısı ustaları Çadır-Lunga kasabasında dernek toplumunda öndercilik eder, bizimnän çoyumuzlan tanınan Tatyana Lazareva. Onnara da şindi söz verecez, hem dä bakacez, acaba bu dernektä ne bu insannar yapêrlar, ne soy yaratmaları kendi ellerinnän bu dünneyä getirerlär. Bän dä kalkum gibi şuvat ettim. Şuvatlarlan yaptım yastık, koşu, koydum yastıklar, bän dä onnar kullanêrım. Çok vakıtlar hep düşündüm bir masa çarşafı yapmaa, dikmää. Bölä birdän-birä insan baktığında sanacek, ani o çoktankı iş. Ama o şindiki, onu bän şindi yaptım. Şindi yaptım kendi ellerimnän genä. Merejkasını da yaptım. Bunnarı ayırı-ayırı diktim, sora topladım. Bu da bir dikiş üürendim. Bölä bir dikiş yapmaa. Bitkidä dä ördüm kenarcıına. Çok vakıt alêr, ama yani devam edilsin bizim annelerimizin el ustalcılıı diye, kaybelmesin diye. Bän devam edeyim bunu. Örgüyü dä devam edeyim. Çorap mı, kofta mı, nesä örmää, onnarı da yapayım. Ramka, ramka gibi, ama tölä bir büük iş masaya döşedersin dä, o tölä gözäl görünsün. Evinizdä var bir masa, musaafirlik masası mı, osa sizin odanızda mı, angısını donaklayacek masa? Gelinin masasını. Gelinin masası bendä vardı. Onun masasını eni yaptım. Şindi onnar bizdä musaafirliktä, ona baaşladım. Azıcık onu bitirer. Oya olêr, tabii, bu 37 kerä te o bir kare santim, sayma, te o bir santim o kadar gerek te burada te. Allah var dünnedä, da o beni erleştirdi bir erdä, biz buluşalım, Elena Dmitrievna Abdullah hem dä Matröna Dmitrievna Guboglu. Biz çekettik ilkin el basmasından. Kızlar, nu, не знаю, 5 minutta onnar çekettilär, hızlı-hızlı yaptılar. Bän prosto biz söledik, a onnar uje yazdılar da dernektä, adını da koydu, koydu da, angı yılda o onu şuvat etmiş. İ sora Matröna Dmitrievna yaptı masa bezi. A bän dä bu kışın te çekettim bölä bir тоже resim yapmaa, da onu yapêrım. Te o alındım da te bölä iş yapêrız. Elena Dmitrievna, nu, o вообще altın insan. O çok dikti ruba. O topladı hepsi analarının, topladı hepsi işlerini, o korudu onnarı, o satmadı. Bölä kırnaklı ölä insan. İ, ani te onun sevgisi ölä ileriyä dä giderdi. Bu vakıtta, ama te savaşêr da, isteer da yapêr bu işleri ilerleyä.